Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Allahumma hdini wa saddidni, Allahumma hdini wa saddidni, Allahumma hdini wa saddidni. Amma ba'd. Saudara, hari ini kita akan berbicara tentang beberapa kesilapan ataupun kesalahan kita sewaktu kita di dalam bulan Ramadan ini. Jadi sebenarnya terdapat objektif ataupun sasaran yang perlu kita sebagai muslim ini capai di bulan Ramadan ini. Terbagi kepada dua, yaitu yang pertama takwa, yang kedua adalah keampunan. Sekurang-kurangnya dua inilah yang harus kita capai. Perihal objektif takwa telah disebut dengan jelas dalam ayat 183 dalam surat Al-Baqarah. Dan manakala objektif mendapatkan keampunan itu ada di dalam hadis sahih, di mana Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang doa yang perlu dibaca bila sedar dapat Lailatul Qadar pada malam itu. Maka doa yang ringkas diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah doa untuk memohonkan keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Saudara, bagaimanapun kemampuan untuk mendapatkan kesempurnaan pahala Ramadan kerap kali tergugat akibat kurang ilmu dan kekurangan keprihatinan umat Islam kita. Antara yang kita maksudkan di sini yang jadi kesilapan itu ialah 10 yang kita boleh catatkan adalah sebanyak 10. Yang pertama, makan dan minum dengan bebas setelah batal puasa dengan sengaja, bukan karena uzur yang diterima Islam. Perlu diketahui bahwa sesiapa yang batal puasanya dengan sengaja tanpa uzur seperti mengeluarkan mani secara sengaja, merokok, makan dan minum, ia dilarang untuk makan dan minum lagi atau melakukan apa juga perkara yang membatalkan puasa yang lain sepanjang hari itu. Ia dikira denda yang pertama baginya selain kewajiban menggantikannya di hari lain selepas bulan Ramadan. Keadaan ini disebut di dalam sebuah hadis yang mafhumnya kata Rasulullah, sesungguhnya sesiapa yang telah makan, artinya batal puasa, hendaklah ia berpuasa baki waktu harinya itu. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Kedua yang selalu berlaku kesilapan kita ialah makan sahur di waktu tengah malam karena malas bangun di akhir malam. Jelasnya individu yang melakukan amalan ini terhalang daripada mendapat keberkatan dan kelebihan yang ditawarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, malah bercanggah dengan sunnah baginda. Sahur itu sendiri dari sudut bahasa adalah bermaksud waktu terakhir di hujung malam. Maka para ulama pula menyebut waktunya adalah 1/6 terakhir malam. Imam Ibnu Hajar menegaskan melewatkan sahur adalah lebih mampu mencapai objektif yang telah ditetapkan, dicontohkan, diletakkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu yang kedua. Kesilapan yang selalu berlaku yang ketiga ialah bersahur dengan hanya makan dan minum sahaja tanpa ibadah yang lain. Ini satu lagi kesilapan kita yang biasa berlaku. Waktu tersebut pada hakikatnya adalah antara waktu terbaik untuk beristighfar dan menunaikan sholat malam. Firman Allah Subhanahu wa taala ketika memuji orang mukmin disebut, dan pada waktu akhir malam sebelum fajar pula mereka selalu beristighfar kepada Allah
dengan memohonkan ampunan. Dalam surah Az-Zariyat ayat yang ke-18. Kesilapan yang keempat yang biasa kita lakukan ialah menganggap waktu imsak sebagai lampu merah bagi sahur. Ini adalah karena waktu imsak sebenarnya tidak lain hanyalah lampu amaran yang dicadangkan oleh beberapa ulama demi mengingatkan bahwa waktu sahur sudah hampir tamat. Imsak bukanlah bermaksud waktu tamat untuk waktu sahur, tetapi waktu amaran sahaja. Lalu janganlah ada yang memberi alasan lewat bangun dan sudah masuk imsak lalu tidak dapat berpuasa pada hari itu. Salah. Pada waktu yang disepakati oleh para ulama, waktu yang disepakati oleh para ulama merupakan waktu penamat sahur adalah sejurus masuk fajar shadiq, yaitu waktu subuh. Yang kelima, yang sering kita silap dalam bulan Ramadan ialah tidak menunaikan sholat ketika berpuasa. Ia adalah satu kesilapan yang sangat besar. Memang benar, sholat itu bukanlah syarat sah puasa, tetapi ia adalah rukun Islam yang menjadi tonggak kepada keislaman seseorang. Justru itu penting sholat dengan sengaja akan menyebabkan pahala puasa seseorang itu menjadi kurus kering pastinya. Wallahu a'lam. Untuk sisa 5 lagi perkara yang selalu jadi kesilapan ketika di dalam bulan Ramadan ini, kita akan sambung pada esok hari. Mudah-mudahan apa yang kita kongsikan ini menjadi pengajaran kepada kita, menjadi panduan. Moga-moga kita tidak melakukan kesalahan yang sama di dalam bulan Ramadan. Dan mudah-mudahan bulan Ramadan ini membawa impak yang baik kepada diri kita dari segi pengabdian kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadza wallahu yar'ana wa yahfazuna walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.